Boleh apa nih Pak De? Untuk 15 wi. Tutupnya melimpah ruah. Puter lokal dan puter Irak. Penjak ini burung mau saya rilis karena gak laku-laku, terus wedok pisan. Kasihan sogonya takut sama manggar. Burung datang. Dua kilo. Dua dulu. Kakean kok mati kok. Jo. Ojo loro ae. Loro ae. Loro sisuk loro kena wes e. Kok buat sarapan enak. Kamerane to. Ya. Oh, mantep. Sing duwe uler sak Bojonegoro iki. Renek liyane yo. Ulure ginuk-ginuk iki. Ginuk-ginuk. Anakan sirpu. Minta makan. Keras protol. Burungnya banyak yang kosong. Kodang Bali. Suasana masih sepi.
anu ya. Indukan niku. Wah, satu kali babak.